Dikasih pakai ini GG. GG pakai ini nih. Ini yang udah lengkap. Ini cukup diubah. Oke, pakai yang mana nih? GG mau pakai. Boleh miss request remote control bentar GG? Biar nggak bingung, yang nggak dipakai di delete dulu. Right click group. Nah, bisa digeser tuh kan ya. Emang Ke kanan dikit ya. Nah gitu ya kan. terus cara putar party gimana? Klik 2 kali, nanti akan muncul tanda untuk muter. Nanti dibetulin. Ya udah.